Aus. Bei. Das Vieh frisst Gras, Kamele trinken Wasser. Aus. Bei. Tagan. كعانكي اللباب دلكينا كدعي وحا مدح أؤها محمد عبد الله حسن. عبد الله حسن kämpfte gegen die Kolonialherren 20 Jahre lang zu Beginn unseres Jahrhunderts. سيد محمد عبد الله حسن وحو أها نينكي أغوهري قالة لدقاء لما ينفتي سهورو أها أو إنو صمالي حر نمو سعشا يدوني مجددي سوحي هاد قبني مدام Ein Flugzeug ist gekommen, der Esel ist weggerannt.